May naig iti napasamak a 4.5 magnitude agin gined iti lokalidad impakita dagiti Mannursuro ken learner iti Hillside National High School ti kinalibtak da kabayatan ti panagdayeg. Iti daytoy a video makita no kasanoan nag-react dagiti estudyante ken Mannursuro iti epekto ti gingined. Insayang kadda ti duck cover and hold sakbay a rimwarda iti pasdek. Kaadwan kadagiti learner ti adaan iti helmet. Naisayang katmet ti playground or iti playground ti pagadalan ti assessment ken accounting kadagiti learner. Naipanakkel ti importansya ti School Disaster Risk Reduction and Management Team iti tunggal pagadalan a mangimanihar iti sitwasyon tunggal adda kalamidad.